arkadaşlar. Oyuncak Tanıtımı TV kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Nisa. Bugün sizlere bir şey tanıtmayacağım. Fakat bir şey yapacağım arkadaşlar. Bugün sizlere slime yapacağım. Ama bu boraksız bir slime arkadaşlar. Bu slime'de sadece bir kabımız olacak. Yani ben bu kabı boyamaya çalışmıştım. Bardağı boyamadım. Bir tane yapıştırıcımız olacak. Ben şeffaf slime yapacağım. Onun için şeffaf yapıştırıcı aldım. Su bazlı yapıştırıcımız var. Ben kürdan aldım karıştırmak için. Siz kalem veya çubuk alabilirsiniz. Bunun için bir de annenizden izin alarak persil jel alacaksınız, kullanacaksınız. İlk olarak buna ne kadar slime istiyorsanız o kadar koyacaksınız. Tabi biraz az olsun. Küçük yapacağım ben ilk olarak. Benim için bu kadar yeter. Arkadaşlar. Yalnız persil jeli çok az. Su bazlı olduğu için su koymamıza gerek yok. Bu kadar karıştırmamız yeter. Hemen bir yere koyuyoruz. Ben koydum. Persil jelimizden çok azıcık alıyoruz. Ama çok az. Yani çok olursa sulu olur. Biliyorsunuz ki. Ben çok aldım. Yarısını dökeceğim. Aslında çok değil. Evet, çok değil. Pembe renkte bir tane persil jelimiz var. Jel olduğu için topluyor arkadaşlar. Yoksa toplamaz zaten. Hemen toplanmaya başladı arkadaşlar. Siz göremiyor olabilirsiniz fakat ben harika görüyorum. Zaten en sonunda da. Bu videoyu durduracağımı sanmıyorum. Yani içine bir şey kattınız diye düşünmeyin. Arkadaşlar çok güzel bir slime'ımız oluyor. Evet, bu kadar. Yeter sanki bana persil. Bakın şöyle bir yapıştı. Ben bunu hemen şöyle koyuyorum. Arkadaşlar ben videoyu durdurmak zorundayım. Çünkü kaşık alacağım. Böyle kürdanla karıştıracağım onu. Bardağımız uzun olduğu için. Persilimizi koyduk yani bunu. Hemen kapatıyoruz persilimizi. Videoyu durdurmak zorundayım. Özür diliyorum. Arkadaşlar bir şey koydu sanmayın. Sadece gerçekten bir kaşık aldım. Küçük bir slime'ımız olabilir. Niye küçük oldu derseniz, ben küçük bir tane, yani küçük, yani az koydum bunda. Siz daha çok koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu. Hemen elime alıyorum. Hemen şöyle alayım. Jel gibi. Slime'ımız var. Hemen videodan çıkmışım. Haberim yok. Arkadaşlar elime yapışmayan bir slime yaptığım için mutlu oldum. Bakın arkadaşlar, küçük olsa da bir işe yarıyor. Bakın. Arkadaşlar harika bir slime'ımız oldu. Siz de yapabilirsiniz. Bakın şöyle açılan bir slime. Arkadaşlar özür diliyorum. Biri geldi.
tanımayacağınız biri yırtılabilir böyle olduğu için. Ay çatladı. Ben biraz daha şunu koymak istiyorum, çok az. Yapıştıracağım. Biraz sıvırsın, katı olmasın. Arkadaşlar boraksız da bir slime yapabilir misiniz yani? Bu arada arkadaşlar bir önceki videomu izlemeyi unutmayın lütfen. O video da güzeldi. Make-up yani makyaj seti, make-up seti. Arkadaşlar ben biraz daha persil koymak istiyorum. Çünkü bu biraz şey oldu. Katı oldu. Evet arkadaşlar şimdi persil alacağım. Çünkü persil yanımda yok. Götürmüştüm çoktan. Arkadaşlar persil aldım şimdi. Şuraya biraz katacağım. Çok az. Çok az sonra bir şey olmaz. Ama abarttım. Hemen slime'ı tekrar içine koyuyorum bardağımın. Tamam. Yeter bu kadar. Evet arkadaşlar bu sefer oldu. Hemen elime alayım. Malzemeleri topluyorum. Arkadaşlar oldu. Yani yaptım. Hemen koyuyorum ve elime alacağım slime'ımı. Ay. Peki şeffaf olmadı. Çünkü bu şeffaf şey oldu yani. Tam slime'ını almış arkadaşlar. Tam slime olmuş. Şeffaf yani pembe oldu hafif. Böyle yırtılabilir fakat oynaması harika. Daha deminkinden daha güzel oldu. Biraz daha persil kattığım için. Hemen şöyle koyayım. Yer kaplamasın. Şöyle bir slime'ımız oldu. Küçük olsa da bana bu yeter. Şurada birleştireyim bunu. Biraz ayırdım ya. Şöyle koyalım. Gerçekten arkadaşlar yapıştırıcı işinize yarayabiliyor. Zaten persil her yerde var. Ama yapıştırıcıyı yani evlerinde olmayanlar vardır. Fakat herkesin olacağını umut ediyorum. Ve slime'ımı açıyorum şöyle bir. Birleştiremedim. Biraz daha yere düştü slime'ım. Ama yerde hiçbir kalıntı yok. Dediğim gibi. Şöyle bir de bununla karıştırayım. Şurada. Biraz daha yapıştırıcı süreceğim. Maalesef. Yapımı bitmiyor. Koydum yapıştırıcı. Yapışsın birbirlerine. Onun için yaptım. Tamam. Arkadaşlar tam oldu bu sefer. Tamamen oldu. Çok güzel gözükmüyor mu? Arkadaşlar harika slime'lar. Yani harika bir slime. Yırtılabilen bir slime. Bunu yaptık. Harika bir slime oldu. Harika bir slime oldu. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bazen benim aklıma hiçbir video gelmez. Fakat siz
Yorumları yazarsanız ben o videoları çekmeye çalışırım. Şöyle slime'ımızla oynanabilen bir şekil slime'ımız oldu. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, yani arkadaşlar oyuncak videoları çekmeyeceğim. Kendin yap videosu gibi şeyler çıkacağım. Mesela slime yapımı gibi. Mesela başka bir şey yapımı gibi şeyler çekeceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.